Ben tabletimle oynayacağım. iPad diyorum ya. İngilizcesini takmışım. İngilizce kitabım bu. Bundan sonra okumasam iyi olacak. Kızlar, iPad'e bakacak vaktin yok. Yarın bakarsın. Hatta yarın tablet... Kızım, ne dedim ya, unuttum dedi. Ormana giderken hatta tabletini bile götürebilirsin kızım. Of anne. Yani illa yatıyorum, iPad'imle oynamıyorum. Hadi çocuklar, sizin çıkartacağım, bana önemli olduğunu öğretmek istedim size. Ama dinlemediniz, ne yapayım? Başına kalmamış. Konuşma, yürü hadi. Neyse, devamından saklana gidiyorum. Sessiz olun, sakın benim uyumadığımı söylemeyin. Şimdi ben bir yere saklanıyorum. Depoya saklanıyorum. Bunu masaya koyalım. Al. Hemen depoya girelim. Kızım, nereye gidiyorsun? Orası depo. Gel buraya. Ama anne. Bitse yazsak iyi olacak. Evet. Hadi yatalım artık. Ertesi sabah ormanlık ki. Çocuklar kalkın hadi. Erkenden ormana gideceğiz. Yemek bile yemeyeceğiz. Ne? Orada kozalak yeriz ama. Bir sincapmış kızım. Yanıma birkaç ceviz götürdüm, o kadar. Tamam. Sincapları da gönderdim. Ama orada cevizimiz yoksa oradan toplarız. Hadi kalkın. Tamam. Hadi bütün millet kalksın hadi. Ay, kalkıyoruz be ya. Sanki toplantı yapılıyor. Şöyle güzel bir kahvaltı yapalım. Ne kahvaltısı? Ormanda yapacağız kahvaltıyı. Aman, ben bununla ne yapacağım? Biraz saygı göstersene ya. Vatandaş millet ormanda parti yapılıyor sanki. Bu ne biçim be? Olmaz böyle şey. Hadi gidelim. Çok konuşma da gidelim. İşte tamam. Şunları alıyoruz. Şunu alıyoruz. Şunu da alıyoruz. Ve arabayı atlıyoruz. Haydi çocuklar. Anne ya. Çok erken. Sabaha baksana gece. Erken kalktığında gece gibi görünüyor kızım. Anne ya. Sabah olmuş, neyse. Küçükleri öpeceğim kardeşler. Bisikletini almayacağız, yürüyün. Alacaktık. Büyük kardeşlerinin bisiklet. Hadi. Anne, beni niye çalışıyorsun? Hadi. Neyse gidelim. Ya haydi diyorum. Siz hala şey yapıyorsunuz. Ay, bitini alacak mısın? Ay, dur anne, alır mısın? Tamam. Hemen bisiklete şunları koyalım. Dur, sığmadı. Şunu bir şöyle. Şöyle koyalım. Şunu da koyalım.
Dur şunu koyalım. Bisikleti de alıyoruz. Değil mi? Ay yok artık sana ya. Yok artık. İkişer araba. İnanmıyorum. Hadi çocuklar binelim. Demiştim size küçükleri saygı görmek dedik. Ben de ön koltuğa oturuyorum. Saklık sen ön koltuğa oturmuyorsan sadece bizim koltuğumuzda oturuyorsun o kadar. İşte öyle oluyor. Of kardeş of. Gıcık. Sensin gıcık. Hadi çok konuşmayın. Hadi. Hadi artık hadi. Ay, gideceğiz hanım ya. Bisiklet daha arkamızdan gelsin. Kızlar. Beni unuttunuz. Kızım sen orada boyunca ne yapıyordun? Sen de bisiklet tutarsın. Tamam. Arabamız kalkıyordu. Sen de buraya gel anne. Geldik. Hele şükür geldik. Bir de araba park ediyoruz. Çıkalım. Ormana geldik. Yine bu ayakkabılar rahatsız ettim. Hemen şunları giyeyim. Çıkıt. Şöyle bisikletimizi koyalım. Piknik örtümüzü koyalım. Arpetini koyalım. Yastık koyalım. Bir de ceviz toplamak için ceviz koyalım. Ben şöyle bir güneşlenmek istiyorum. Ben şöyle Ya biz de ceviz toplamaya gidelim. Şöyle biraz yanalım. Tamam. Hadi ceviz toplamaya gidelim. Ceviz kovasını almadık. Hadi ben toplayacağım ya. Ya ben toplayacağım. Anne baba beni eziyor. Kızım. Of anne. Hadi şu kazalakları aslında. Hadi. Şurada önünde kocaman bir kozalak mı? Hemen alayım. Anne. Evet. Ay bu eve ne olmuş böyle? Bükülmüş. Neyse tamir ederken. Bakın biraz taşıyor herhalde. Aynen baba. Hemen şu kozalağı alayım. Sepetince sığmadı var. Neyse koyalım. Şimdi hadi ormandaki şeyleri yüklenelim. Ben tatlı var anneye bineceğim. Yap. Filin yanına binemiyorum. En iyisi maymunların yanına. Maymunların yanına o kadar bineceğim. Onlar oluyor. Ben niye olmuyorum ama? Neyse şöyle durayım. Neyse duracağım. Olmuyor ya. Ne biçim yapmışlar yapanda. Abla. Çık sıkı. Koca kafanı. Anne benim karnım acıktı. Susun bakayım şurada güneşlenmeye çalışıyorum. Ay anne be ya. Sana bir rahat yapmak gelmiyor. Ne bakıyorsun? Yahu ne bakıyorsun? Bakmasana. Ne bakıyorsun? Bakmayın. Ya bakmayın. Gidin.
Hadi bakmayın. Babam kameradan korkuyor. Anlamadım ya. Bu nedir? Bugün nedir? Pişman oldum geldiğime. Özür dilerim kızım. Ben bineceğim. Ben bineceğim. Of ya. Of. Pofuduk bir yatak lazım bize. Bunlar piknik yerimizi bastı. Hemen biz de pofuduk yatak alalım. İşte pofuduk yatak. Oh, rahat yatarız şöyle. Güneşleniriz. Çok güneş var. Annemizle babamızla bir yer buldu kendilerine. Neyse biz de şöyle eğleniriz. Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ve Sakız TV'ye beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Ama bir de benim gizemli sırrımı unutmayın. Düşüyorum. Düşme sırrım. Sonum bitsin. Mutlu son.